Anan menuju kasih di pantai Bacaya, nanjo gelombang ulah deburu untuk desansai sampai kini ko hidup mambujang cintaku obat di pantai Joria tanah badan ko gamang indah dentaku badan kacarai manengana onan alun gagang asuangan nura nantiadakan indah ditimbang salah bananyo araso kata bang hanya ojo badan adiaro tuaka maligai cinta tapi salenai doana sinanna tiba kuca di tanah babu asara pati dino tapi salenai doana di sinanna tiba kuca di tanah babu asara babi ni gadino. Allah Allahu Nabi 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 Allahu Nabi batuan kita Nabi Muhammad pagulu kita wahai sahabat ditolan saudara assalamualaikum katolan sahabat ajakanlah kita ke mengajian kita jangan tubuh alanya dosa kabe oh jangan disangko dua halaman kau disangko dua laga dosa si itu babitu di mukola pe orang pandang asa mudi ke alim ulama banyak kiram jalan lagi to kabaca bodo membanjo kalamo manona mudo anak coba manona mudo kotalo anak dia bodo disi mana mau gaji ya Allah jo Muhammad di mano koinyo oh di mano banai tampilnya tonyo ko balon tarang dia kita jalan sama kata baribo tak mungkin biawa kamalawan buayo tak mungkin tumbuhan dua di kuno ada kuraso dengan maraso ibadah aku puluh cincin jari bagaimana puluh dilinju api bakar cincin kerana dia jari bakar tunggu ada si pemani oi koi juam nasabalano diri tentu kalau kaki toranangi ai jale kana ruamana kan diuni tentu kalurang akan dituruni kubala kulile laisi asubayo nadape bidona kawi Allah lalu dua diara kursi kapal jantung Muhammad berdiri di pangkat jantung sabukul mati sampai nyeri itu di samping kiri di situ pulau Abu Jaya berdiri apa para Muhammad kamana rabi kolala Muhammad di paparan tadi negari mata di mata negeri komai subhana Muhammad subhanahu aku mana Muhammad aku sholat suci yang kotor sama sekali masuk sarunggo
Nabi sadanya menepi karaju kalua eska. Itu harapan mundono ya. Osakana parano ya nabasikola pagi sikola patah sikola di malam hari kinolema. Aye mengajak kira dunia tinggal disuruh puasa paling nyolapa Disuruh sembahyang pamale badai itu alasan mundono ya. Asana dape keluar rumah kata kita wapai baraja. Pai baraja kasabanta baraja mati saratu ipi asa kilo nyuana kilo de madalla Gilo laur tio sabanta kapayo kumbu akangalau indah kaparia mereka pantai rata kanan panjang dan awate dan di bawah jambaya coba nak khawatir. Secara kata jemaah memadu bersih dengan asmara kalau cuy itu anak bersikolah Alamat sekolah kapata di tanah alamat di buayan murinyo aja alamat di Medaya eska kalua muni eska nyotang ya tabuangu Aki apo negari desi apo negari panjang apo negari gaul tidak ada nagata Anyo na tinggal cagare jauh naja. Kata barangnya. iyo de ana bersikolah Ayelo lau
rakyat dahulu daripada kami dipanah Arjuna di mukonan rami sebagai sambuangan anak putui tadi oh putui basambuang daripada kami Aku rana batu puasa nyala nilai oh sidang pandangan pasanang hati
Jawa
Minang oi kola dio situan samo punyo karajo kami baduo ala pandai pulo sungguh pun dalmo laman dia ko ala bali pe tangan kadadonyo namun album yo ini kenang juo karano lagunya sabil mayo lena tananyo bana baliau dalam pusaro na tanang bana arwahnya bapulang kakuaso supaya iyo baliau ondelaya mana santoso kupayo iyo no salam dalam sarungo cintaku ombak di pantai joria tanang badan ko gamang indah dentaku badan kancarai manengana onan alun gaga anan deruju kasih di pantai bacaria nanjo kalombang ulah de buru untuk desansai sampai kini ko hidup mambujang asuangan nura mendiadangakan indah ditimba salah bananyo araso kata bang hanya ojo badan adiaro tuaka maligai cinta tapi salenai joana sinanna tiba kuca di tanah babu asara padi dadinyo tapi salenai joana di sinanna tiba kuca di tanah babu asara babini gay gadinyo luar biasa
ini meminta lacarai pulau Aku di Salmodo berdua dia. Ini